Hai teman-teman, jadi di video kali ini kita akan belajar cara download efek yang biasa dipakai di video-video YouTube. Jadi kayak biasa kita buka aplikasi YouTube, cari nih efek apa yang atau yang ini nih. Kalau saya pengen coba ini. Jadi caranya bagikan, salin link, buka di Internet Explorer, ketik online video converter, dan klik yang ini, tinggal ditempel, cep, download. Selesai teman-teman, gampang kan ya? Terima kasih sudah menonton.